Tuti jangan cemberut gitu dong. Senyum dong. Abang, jangan tinggalin aku. Abang. Tuti paling nggak bisa. Aduh, Tuti. Assalamualaikum. Ajo, Tuti mau punya anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi banyak murid baru yang batalin kelas. Jadinya uang kita yang berkurang. Ajo, Tuti pingin punya anak. Iyo, Ajo mengerti. Tapi kepala Ajo lagi pusing nih. Ajo, nggak pingin punya anak ya? Bukan itu maksud Ajo. Tolonglah Tuti mengerti sedikit. Ajo nggak pingin punya anak. Tuti, Tut, buka pintu. Tut. Cuma dapat takjil doang, nggak ada makan malam. Tong, dengerin nih. Pertama, bolongin dulu kalengnya. Ya? Bagaimana, bisa? Bisa. Kong, kalau kaleng kecil kayak gini mah gampang, Kong. Lu sih so tahu. Ntar kalau udah bolong nih gini. Baru ambil kertasnya, pasang dah. Jangan lupa pakein karet. Habis pakai karet baru dilem. Ya? Nah, kalau udah dikasih lem, baru garang. Tapi hati-hati jangan sampai kena tangan. Kong, kan kata emak kan nggak boleh main api, Kong. Ya, kalau yang nyalain api ngkong. Nah, yang ngegarang lu pade, ya. Mir. Kenapa lu muka lu lecek gitu? Anu, Cing, Tuti nggak mau punya... Salah, Cing. Tuti mau punya... Mau punya beduk? Bukan, Cing. Mau punya anak. Ya ilah lo, Mir. Makanya ngomong yang jelas. Saya nggak tahu siapa atau tidak nih, Cing. Mir, dulu waktu bini gua lewat, waktu ngelahirin nyaknya si Nuri, gua sendirian, nggak ada siapa-siapa, Mir. Lu sih enak, ada Tuti. Nah, kalau Tuti minta apa-apa, lu beri. Hah? Iya. Assalamualaikum. Tuti sayang, bukalah pintunya. Tuti bilang nggak ada makan malam. Tuti, tolonglah buka pintunya, please. Tuti sayang, api lilin ini tidak akan menyala selamanya. Tapi tidak begitu dengan cinta Ajo. Cinta Ajo akan menyala selamanya untuk Tutiku yang tersayang. Jatuh aja. Ajo, makannya pelan-pelan aja, biar romantis. Biar lebih romantis, bagaimana kalau kita suap-suapan? Yuk. Desa Cingarun lagi demam bikin beduk sama anak-anak kampung. Udah kita terusin lagi yuk. Ayo. Aduh. Beduknya udah sinkron dengan musiknya. Hah. Ayo, siap-siapan lagi. Ini tuh musik apa sih, Jo? Nggak konsen aja. Ah, apa Tuti mau embargo aja sahurnya? Tuti jangan cemberut gitu dong. Senyum dong. Abang, jangan tinggalin aku. Abang. Abang. Tuti paling nggak bisa. Hati Tuti teriris-iris aja. Hancur. Sekarang Tuti embargo sahurnya buat Ajo. Ajo sahur di luar. No. Kok lu ada di sini? Orang pintu di depan udah dikunci. Nur, bagaimana? Orang lupa kagak inget, Kong. Terus lu ngapain lu kemari? Saya mau numpang sahur, Cing. Si Tuti lagi mogok masak. Boleh lah. Pakai assalamualaikum dong. Udah kalau gitu saya ulang lagi. Udah telat. Cing makan, tahu? Ya udah. Ah, makasih Cing, makasih Nuri. Terima kasih banyak nih Cing. Alhamdulillah. Nasinya banyak-banyak. Cing nggak makan lagi? Ah, gampang masuk lagi. Wah, apa ini Cing? Pepes kodok. Boleh dimakan sama kulitnya nggak Cing? Boleh. Sore, Pak RT. Sore, Dede. Yang tidur teh siapa? Lah nggak tahu Pak RT. Tolong diperiksa. Siap Pak Siap, RT. Pak RT. Oke lah kalau begitu. Tuti. Aduh, jangan tinggalin aja tuh. Ya, Masya Allah. Pak RT, takut Pak RT. Tolongin saya Pak RT. Iya. Iya, ditolong, ditolong. Bangun dulu tapi bangunnya. Bangun dulu, bangun dulu. Aduh. Oh, cukup. Aduh. Tenang, tenang. Tenang dulu, tenang, tenang. Ada apa, Amir? Ada apa? Memangnya kenapa, Tuti? Kenapa? Nggak ada apa-apa Pak RT. Oh, bikin panik aja. Tadi teh saya dengar. Kan Amir teriak-teriak. Tuti, Tuti, Tuti. Nah, itu teh kenapa? Nggak ada apa-apa Pak RT. Cuma beduk Pak RT. Beduk aja kok repot. Ide, ide. Ah begini Pak RT. Waktu itu Cingarun ngajarin anak-anak bikin beduk. Oh, Terus Tuti jadi nggak... enggak. Nggak mau bunyi Tutinya. Oh, Tutinya masukkan air jadi nggak mau bunyi. Nggak mau nyuci piring mungkin. Nggak mau mandi. Nggak mau tinggal di rumah di situ atau nggak mau... Stop, stop, stop. Kalian teh kemana sih? Hah? Dengerin dulu. Saya teh sebagai RT Republik Indonesia berhak melindungi warganya. Paham? Siap, Siap Pak RT. Pak RT. Ya sudah, sekarang mah begini saja. Tolong dijaga ya warga saya. Siap, Pak RT. Ah Pak RT mau ngapain? Ya, saya mau ngecek. Si Tuti bunyi apa tidak? Amir, bunyinya Mbak Tuti itu gimana sih? Atau bisa diajarin kita bunyinya Mbak Tuti gimana? Temen mau kasih tahu aja, barang-barang. Nah, lumayan kan? Assalamualaikum, Cing Aru. Waalaikumsalam. Saya sebagai pejabat RT Republik Indonesia ingin berbicara dengan Cing Arun mengenai masalah warga. Penting sekali. Soal apa? Boni? Saya sebagai pejabat RT Republik Indonesia yang bertanggung jawab demi menjaga ketenangan warga, saya ingin menyampaikan hal sebagai berikut. Ya terus masalahnya apa? Amir, hayu. Masalah beduk ini, Cing. Sama masalah kemarin yang saya bilang. Tuti jadi keganggu gara beduk-beduk ini, Cing. Iya, Cing Arun. Tutinya nggak mau bunyi, melempem. Lobet, Cing. Kelamaan dari cas-cas. Maksud lo, gua kudu ngeberhentiin ngulik nih beduk? Hah? Idih, idih. Bukan begitu, Cing Arun. Maksud saya teh begini. Cing Arun harus bisa menyesuaikan pada saat membunyikan beduk. Misalnya, pada saat azan maghrib, pada saat membangunkan sahur. Cuman itu saja. Kagak bisa. Terserah gua mau ngerjain apa kayak bukan urusan lu pada. Ya udah, gini aja dah. Gua kagak bakalan ngeberhentiin ini bisnis. Tapi gua suruh anak-anak kagak main di tempat lu. Tapi lu waktunya cuma ampe azan subuh aja. Akur nggak? Hah? Akur nggak? Cing, itu saja sudah cukup. Thank you, Cing Arun. Cabut. Assalamualaikum. Tuti, bukalah pintunya. Tut. Tuti. Kan Tuti udah bilang, Ajo nggak boleh pulang. Tapi Ajo kangen, Tut. Ajo bawa minuman kesukaan Tuti. Kolang kaling, kolang kaling. Jangan cemberut gitu dong. Senyum lah. Please dong. Please dong. Oh iya, Ajo mau ngasih tahu. Mulai sekarang tidak akan ada lagi yang main beduk depan rumah kita. Jadi kita bisa. Bener, Ajo. Waduh, lagi pada ngapain lu? Bikin beduk. Beduk apa? Beduk aku. Kak Nuri mah ketinggalan zaman. Siapa yang ngajarin? Kok Arun? Kok ngajarin? Mau Kak Nuri ajarin bikin beduk yang lebih mantep kagak? Mau. Ayo ikut sekarang. Woi, bocah-bocah! Lihat nih. Beduknya Kak Nuri lebih gede kan? Iya. Suaranya juga lebih kenceng. Tuh, coba main beduk lo. Ya, tuh kecil suaranya. Lihat ya, makanya ya temenin Kak Nuri bikin beduk. Berdiri semuanya. Sambil nyanyi.